Шупашкарти чи ватӑ шкулсенчен пӗри хӑйӗн ҫавра менелникне паллӑ турӗ. Улттӑмӗш шкул ҫулнӑранпа 75 ҫул ҫитнине уявлама паянхи ҫамрӑк ӑру, педагогика ӗҫӗн ветеранӗсем, тӗрлӗ ҫулсенче кунта ӑс пухнисем пуҫтарӑнчӗҫ. Улттӑмӗш шкул Чӑваш автономи республикин ҫутӗҫ комиссариачӗн йышӑнӑвӗпе 1937 ҫулта хута кайнӑ. Малтанах унӑн ҫурчӗ Шупашкарти Ленинград урамӗнче вырнаҫнӑ пулнӑ. Тӗп хуламӑр аталаннӑ майӗпе 1961 ҫулта шкула Чапаев урамне куҫараҫҫӗ. Кунта вӑл паянхи кунчченех. Эпӗ ку шкулта 40 ҫула яхӑн ӗҫлерӗм. Малтанхи ҫулсенче Геннадий Никандрович Волков академикпа ӗҫлеме тӳр килчӗ. Вӑл ун чухне педагогика институтӗнче ӗҫлетчӗ тата пирӗн шкулта чӑваш класӗнче математика чӑвашла вӗрентетчӗ. Улттӑмӗш шкул кун-ҫулӗ хӑйне май интереслӗ. Шупашкара ҫӗклемешкӗн пин-пин чӑваш ҫемйи куҫма тытӑнсан вырӑсла лайӑхах пӗлмен ачасем валли шӑпах кунта пирвайхи чӑваш класӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Сӑмах май, ку шкултан чӑваш патшалӑх символӗсен республикӑн ялавӗпе гербӗн авторӗ Илья Михайлович Юрьев вӗренсе тухнӑ. Хисеплӗ хӑнасен йышӗнче шкул парти хушшинчен тухса Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине тухса кайнӑ Александр Рыбаковпа Сергей Тюмеров. Шел те, вӗсем те иккӗн ҫеҫ юлнӑ. Есть в истории школы святые страницы. Ими будем всегда мы по праву гордиться. Пирӗн шкул вӗрентекенӗсемпе вӗренекенӗсем Тӑван ҫӗршыва тӑшмансенчен сыхлама тухса кайнӑ. Вӗсенчен, паллах, нумайӑшӗ таврӑнайман. Вӗсем ҫинчен пуян материал хатӗрлеме пире ачасем те, вӗрентекенсем те пулӑшрӗҫ. Вӗсен ашшӗ-амӑшӗсем те хутшӑнчӗҫ ку ӗҫе. Ҫак материала эпир хамӑр музейра упратпӑр. 75 ҫул хушшинче улттӑмӗш шкулӑн аттестачӗпе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине ҫӗр-ҫӗр ҫамрӑк тухнӑ, ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫын пулнӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ паян кӑмӑлласах тӑван шкула саламлама килчӗ. Нумай ҫул курман педагогсене ытама илчӗ. Пирӗн шкул питӗ таса, хӑтлӑ. Пирӗн шкулта питӗ пултаруллӑ, тӑрӑшуллӑ ачасем вӗренеҫҫӗ. Тата ырӑ кӑмӑллӑ учительсем ӗҫлеҫҫӗ. Улттӑмӗш шкула уява официаллӑ ҫынсем, Патшалӑх Канашӗпе Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсем, вӗрентӳ тытӑмӗнчи пуҫлӑхсем саламларӗҫ. Ҫапах та чуна витерекен ӑшпиллӗ юрӑ-кӗвӗ саламӗсем шкул ачисенчен тухрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Игорь Поручиков, Андрей Шоклев.